Vad är det här? Vet jag. No ikka ilusti laulavad. Ja taega, ja taega siis. Tšau, tšau. Tšau. Nü. Hussa voi, seal on potud ja siin on puud, suured puud. Isegi sukkene puu, selline puu. Ja siis veel Margus puud. Iga, ja siis veel maja, käärumaja, kus on töölisi ja seal on ta mets. Margus on siin. Saab korvi siia poole tuua. Algu. Palun. Talve korv, aitäh. Nii ja. Seal on mets ja seal on ka mets. Ta on oi ämbelik! Oppi! Ta käib mul siin peas! Oppi! Seal on Margus! Ma vaatame, kuidas ta töötab! Sul on ämbelik seal peal! Oppi! Kuusepuud, ja männipuud. Ja siis on männipuud. Ja see on nõukene mänd. Ja loodus on siin taevas. Et taevas midagi näha ei ole vaid valge. Taevas, ainult taevas ja mets ja maja. Ja siis veel puu. Ja siis veel puu. Ja siis veel maja. Ja siis muru ja Margus on seal, mis vaja on. Ma arvan, et mis sa arvad, kas? Mis sa head reporteerid? Ma ei saagi aru. Oi, ei. Laula mingi taul, oh, kuuse puud võid laulda. Nüüd, mis sa laulan? No, laule. Nii, jah. No nii, ja siin on männipuu. Ja siis on siin kuusepuu. Ja mitu puud sa tead? Siin on kuusepuu tean, kasepuu, mäng. Ja siis veel, kui külm juba väljas on. Aga kus linde on taevas? Kui palju linde see jääb? Mitu linde? Ma tean suutsu pääsukest. Aga mõned suured linnud võid ka öelda. Kotkas ja siis raisa kotkas. Ja siis veel on see kuldnokk ja siis veel see rähn, mis toksib vastu puud. Ja siis veel, ma tean isegi sipelgaid ka on maas või? Kus sipelga pesa leiaks? Palju sipelga pesasid peaks küll leidma. Kus siin sipelgaid võiks olla? Sipelgad. Kus te olete? Kas seal on keegi? Seal on. Keegi.
Niin, vaatan. Käsi pelkä tuolla. Sitä pitäis mä väliin. Keskeikä on väljäs. Kekä on täällä? Hoppi! Kysykö? Takasi! Metsä! Hoppi on Markus, täti tuhi nähä, et mä olen laiskeen. Kukaan mä takas. Niin jota aika lapset, siis on jota aika. Jota aika.